Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa zurriyyati ashabil kiram thumma ila ruhi jami' masyayikhina muallimina wa ila ruhi abaina ummahatina qarabatina wa jiranina wa li jami' ikhwanina muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan li muallifi hadzal kitab al-imam al-alim al-allamah Syekhul Islam Qutbid Dawal Irsyad Ghathil Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad Annallahu al-Karim yataghashshana taghashshahu bir rahmah wal maghfirah ويعيد علينا من بركاته وأسر النفحات في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qad yakunu ala umuril akhirati kal ilmi was salahi. Dan terkadang pula dengki itu atas perkara-perkara akhirat seperti ilmu dan kesalihan. Jadi boleh jadi yang didengki itu bisa perkara dunia seperti pangkat dan harta, dan bisa juga yang didengki itu perkara akhirat seperti ilmu dan kesalihan. Wa qabihun bil muridi ayyah sida man wafaqahu ala tariqihi wa awanahu ala amrih. Dan jahat dengan seorang murid bahwa dia dengki akan orang bersama dia atas jalannya dan yang membantu akan dia atas pekerjaannya. Sama-sama beribadah, kada bagus kita dengki lawan kawan nang sama-sama beribadah. Sama-sama menuntut ilmu, kada bagus kita dengki lawan kawan nang sama-sama kita menuntut ilmu. Bal yambaghi lahu ayyafraha bihi li'annahu sara aunan lahu wa jinsan yataqawwa bihi. Bahkan seyogianya, seharusnya, sepantasnya, selayaknya bagi dia, bagi seorang murid itu, bahwa dia gembira dengan kawannya. Kenapa? Karena kawannya itu penolong baginya dan jenis yang dia menjadi kuat dengannya. Misalnya kayak itu, kayak orang, kayak kita nih membawa jadi kada bagus kita nang ini dengki lawan orang nang sama-sama dalam akhirat, dalam beribadah. Kada bagus kita dengki lawan kawan nang sama-sama kita beribadah, lawan kawan menuntut ilmu. Kada bagus jahat kita nang kita nih dengki lawan kawan nang sama-sama menuntut ilmu. Padahal seharusnya kita tuh gembira, senang lawan kawan kita. Kenapa? Sebabnya kita kawan sejalan. Coba kita lihat itu nang kaya orang telah mengangkat jenazah, misalnya mengangkat keranda mayat. Kita di keranda anggaplah berdua, kalinya ada kawan yang membantu, berarti kan sama-sama tuh pada mengangkat jenazah itu tadi. Seharusnya kita gembira, maulah kita melarang ikam jangan mengangkat, kami aja berdua. Jangan, malahan semakin banyak semakin bagus, semakin ringan seorang. Dan jadi kada pantaslah bagi kita sama-sama menuntut ilmu ini berdengkian. Kada pantaslah kita sama-sama beribadah menuju jalan Allah berdengkian. Itu kada bagus.
Wal mu'minu katsirun bi akhihi, dan orang yang beriman itu menjadi banyak dengan saudara-saudaranya. Seharusnya kita gembira, semakin banyak kawan beribadah, semakin banyak kawan sama-sama menuntut ilmu. Sebabnya orang mukmin itu akan bertambah kuat dengan banyaknya dengan saudaranya. Jadi orang mukmin, orang yang beriman itu menjadi banyak dengan saudara-saudaranya. Jadi tambah kuat makalah mamun kita banyak. Balil ladzi yambagi lil muridi ayyuhibba bi batinihi, bahkan yang semestinya bagi seorang murid bahwa dia cinta dengan hatinya, wa yajtahida bi dhahirihi fi jam'in nasi ala tariqillahi wal istighali bi ta'atihi, dan bersungguh-sungguh dengan zahirnya pada menghimpunkan manusia atas jalan Allah dan sibuk dengan taat kepada Allah, wala yubali afadahu am fadalahu fa inna dzalika rizqun minallah, dan dia tidak peduli apakah mereka melebihi dia atau dia yang melebihi mereka, maka sesungguhnya yang demikian itu rizki dari Allah. Kita nih misalnya sama-sama berusaha, seharusnya kita nang ini kada usah berdengkian. Kenapa sebabnya? Kita kan tak sukses daripada inya, atau kawan kita kata sukses pada inya, kada usah berdengkian. Itu orang yang beriman tang itu tadi tuh jadi baik di banyak di. Kalau berdengkian, saling merendahkan, saling meruntuhkan, saling menghinakan, ini sudah mulai kurangnya kekuatan kita. Sedangkan orang beriman itu kan bedang sanak, al mu'min lil mu'min ikhwah, orang mukmin bagi orang beriman itu bedang sanakan. Wa huwa subhanahu wa ta'ala yahtassu bi rahmatihi may yasha, dan Allah subhanahu wa ta'ala mengkhususkan dengan rahmatnya orang-orang yang Allah kehendaki. Kita sama-sama menuntut ilmu misalnya, kalinya kawan kita tak sukses kada usah didengki, itu rezeki dari Allah. Allah mengkhususkan dah kita menuntut ilmu, kita misalnya nang sukses, kawan kita pun seharusnya kada usah mendengki. Kenapa? Sebabnya itu rizkun minallah, itu salah satu diantara rezeki dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka amun orang hasad, itulah kada sabuting hasad aja kaina, bahkan beberapa penyakit hati itu kaina beakar dengan sebab hasad ini tadi, bercabang gara-gara dengki ini. Gara-gara hasad orang itu kaina bisa mengakibatkan mahandaki kejahatan bagi orang yang dihasatinya. Ngapa-ngapanya kah nang panting orang ini runtuh, nang panting orang ini terhina, pikirannya itu kayak ngapa supaya orang itu kada baik jadinya. Gara-gara jadi asyamatah kaina ngapa nah ungah gembira senang himung orang nang didengki ini karena musibah. Seharusnya kita nang ini jangan ungah melihat kawan kita musibah. Jadilah nangarnya samatah nang ini, seharusnya tuh jangan sampai ada di dalam hati kita. Jangankanlah dengan orang nang sesama Islam, sesama orang beriman. Orang nang kita tuh kada katuju lawan inya karena musibah, kada pantas kita itu ungah gembira musibah. Apa lagi lawan orang-orang nang apa aja kita lah kadede nang kaitannya lawan kita, tapi sesama muslim itu seharusnya kita jangan sampai ada merasa gembira bahagia dengan tertimpanya musibah dang sanak kita. Kayak kebanjiran itu minimalnya amun kada kawa membantu dengan harta, dengan pikiran, dengan tenaga, ya minimalnya dengan doa barang dari kejauhan. Melihat longsor kita, melihat kebakaran itu kita merasa sedih juga toh, jangan sampai sedikit pun ada merasa gembira. Jangankan gembira, kita kada mahatiakan aja toh itu sudah kada bagus. Ada aja di sana orang kada musibah, biar kada juga kita itu kada bagus, apalagi gembira. Di sana aja orang kebanjiran, biar kebanjiran aja, yang penting kampung kita ada banjiran, itu kada bagus, apalagi misalnya gembira mendengar orang kebanjiran. Dan jadi sesama muslim, sesama orang yang beriman itu seharusnya saling bahu membahu, saling tolong menolong, bahkan saling dukung mendukung. Orang tola kalau sudah dengki itu bisa kayaknya mencari-cari kesalahan orang nang didengkiinya.
Tujuannya tadi itu supaya nikmat yang diberikan Allah kepadanya, kepada orang yang dia hasad itu hilang. Baik hilangnya itu hilang sama sekali atau supaya pindah kayaknya. Itu gara-gara hasad ini tadi. Bahkan gara-gara hasad itu bisa lawan orang yang dia dengki. Nangganan lagi bisa dengan sebab hasad, berarti nya tuh kaderila kaderida dengan ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya, orang yang hasad, orang yang dengki tuh lawan orang yang didengki itu secara globalnya aja berarti nya tuh zalim lawan orang yang dia hasati. Adapun orang yang dizalimi itu bermacam-macam pulang. Misalnya telah ada seseorang menzalimi seseorang itu macam-macam. Ada nang orang dizalimi itu nang kaya lombok atau nang kaya bawang. Misalnya ngapa nah lombok tuh imbah diigut imbah dimamah langsung pades. Bawang tuh imbah disayat-sayat imbah diiris pades mata kita. Berarti itu ada tuh orang nang dizalimi langsung membalas, ada orangnya sejenis kayak lombok bawang ini tadi. Ada juga orang yang dizalimi itu tadi berenai kada membalas itu kalau kita umpamakan lah, kalau kita contohkan nang kayak si pedengki, nang kayak ular sawah, nang didengki atau orang yang dizalimi itu nang kayak gergaji. Sawa itu malilit gergajinya tuh berenai aja berdiam aja, tapi pang bahayanya semakin kuat nangaranya sawang ini tadi malilit maka semakin sakit inya dihantam oleh gergaji, padahal gergaji ini kada melawan apa-apa. Nah makanya nih kita nang ini, nah kalau kita misalnya lah tapahwa tapalambang lawan orang lalu orang itu membalas itu masih kada seberapa sebabnya inya membalas. Tapi nang ngalih bener nih ketika kita zalim lawan orang, misalnya orang yang kita zalim ini kadang membalas-balas, inya berdiam, inya berenai. Nang kita khawatirkan apa nah? Inya rida, inya bangun tengah malam, inya berdoa kepada Allah, ini masalah besar bagi kita. Jadi kalau kita tulah zalim menyakiti orang membalas itu masih biasa-biasa aja lagi toh. Nang kita khawatir tuh ketika kita menyakiti menzalimi orang yang kita zalimi itu kadang membalas-balas inya berenai, nang lebih takutan lagi ngapa nah dipadahakannya dilapurakannya lawan Allah Ta'ala tengah malam, mas sakit benar kita. Sedangkan dakwatul mazlum itu mustajab, doa orang yang dizalimi itu mustajab pengabulan. Ada juga nang ketiga orang yang dizalimi itu nang kaya dupa. Coba lihat dupa dicucul, dititis, sekalinya ngapa? Mengeluarkan wangi, mengeluarkan bau harum. Ada juga orang yang dizalimi ini juga model nang kaya pohon nang berbuah. Pohon nang berbuah tuh misalnya ditawaki, walaupun ditawaki pakai kayu, dijurak pakai tunggul misalnya, inya melawan ngapa nah? Inya melawan dengan buah, inya membalas dengan buah. Atau orang yang dizalimi ini modelnya nang kayak sandal, meskipun inya dijajak-jajak, diinjak-injak, tapi memberikan kenyamanan bagi orang yang menjajak. Jadi minimalnya kita amun handak nang bagus nih, nang 2 buting nang nomor 2 atau nomor 3 nih aja. Kenapa nah nang nomor 1 tadi toh ketika kita misalnya dizalimi, misalnya kita kayak lombok atau kayak bawang, ketika kita disakiti orang langsung membalas kayak lombok toh imbah diikut di mamah langsung pades, bawang toh imbah dihiris-hiris mata kita langsung pades. Kenapa nah amun kawa jangan nomor 1 ketika kita membalas kenal kezaliman daripada gawian kezaliman yang zalim itu malama menzalimi kita. Misalnya aja contohnya kayak ini nah, orang membalas sakalnya nama membalas yang ini pulang tabulik jadi orang yang zalim. Ada orang detang-detang menampiling lawan kita, imbah kita nih marasa tampiling asa pades semua, lalu menampiling juga orang menampiling sekali aja, seorang membalas 2 kali menampiling. Misalnya tuh sekalinya gencang pada orang pulang. Nah berarti kita paling pulang nih ketika orang menzalimi berarti kita pulang jadinya menzalimi. Kenapa membalas kaliwatan
Seharusnya mun menampiling sekali juga ini 2-3 kali sekalinya nah sabuting lagi jebunus menampar ke parut nah ini ya mudah sakit bener nih minimalnya tadi nang kayak nomor 2 ngapa nomor 2 nah bila dizalimi orang berdiam aja gin berenai aja gin bahkan doakan yang baik-baik. Ya tadi kalau umpamanya tuh nang kayak geregeji orang semakin menzalimi nang dizalimi itu juga kainan nang sakitnya kita kan usah membeles-beles. Lihat tiga gaji itu dililit ular sawah ada yang membeles kalau kau langsung menggayat inya kadeknya begana aja tapi pang sawah tuh semakin pisit melilit maka semakin sakit inya seorang nang ketiga nang ini nang paling baik ini nang paling bagus ini salah satu diantara sifatnya syekh. Sifat syekh, syekh itu lugatan itu orang nang sudah umur 40 tahun ke atas atau 50 tahun ke atas itu syekh secara lugatan. Wastilahan namun secara istilah itu diantara sifat syekh ini ketika inya dizalimi, ketika inya dipitnah, digibah dan lain sebagainya inya membalas bukan dengan gibah, membalas bukan dengan kezaliman tapi membalas dengan kebaikan. Jadi tadi kita umpamakan ada nang ketiga ketika orang dizalimi tapi nang kayak dupa meskipun dititis dupa meskipun dicucul tapi inya mengeluarkan wangi harum. Kemudian lagi nang kaya sandal, lihat sandal dijejak-jejak, kade membeles sandal bahkan memberikan kenyamanan lawan orang nang menjejak-jejak ini tadi. Jadi kita usahakan minimalnya nang kaya nomor 2 atau nomor 3, jangan nang nomor 1 tadi. Ya memang kada apa-apa, misalnya orang mengibit sekali kita kibit juga sekali ya kada apa-apa, cuman jangan melewati, jangan menggencangi. Kemudian lagi wa fil qalbi akhlaqun katsiratun madmumah wallahu alam bissawab. Mudah-mudahan kita sabar dan mendapatkan ilmu yang bermanfaat, dimudahkan untuk mengamalkan dan diikhlaskan di dalam amal ibadah kepada Allah. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أمين الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأزواجه البهدي على ذرة الأرض مرة ربنا أنزلنا مباركا في السماوات وربنا أنزلنا مباركا في السماوات وربنا أنزلنا مباركا في السماوات والأرض اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزينة في الآخرة وبركة في الرزق وتوبة قبل ورحمة على الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا بسكرة الموت والنجاة من النار ورفع الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله تقبل الله منكم